saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩkwatĩ kĩtheo kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Na ĩndĩ nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, nĩtũkũnengeleelya maũndũ me kĩvathũkany'o ala mekĩkie Kenya, Ũkambanĩ na nthĩ sya nza. Na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. We do have issues with the way the university education, the quality of the same, accessibility. Look at Moi University struggling. Kalonzo Musyoka easya kĩsomo kya ĩũlũ nĩkĩkũnĩkĩte mũno, matambya ma kũkyaĩlya nĩmaĩlĩte kwoswa. Kĩ kĩndũ kya kũmakya mũno, anamba ũnengane statement ya kwasya ve kĩndũ kĩĩkwa vaya Tanga refinery, mũsumbĩ woo Tanzania kũkĩla akaopoza. Joyce Kasimbi kũtũla mũtĩ Mũsumbĩ Ruto easya evundĩtye kũnengane mawatho ma ũvũngũ. We are taking every effort to make sure those who are responsible for the death of quite a number of Kenyans, we take action. Mũnini wa Mũsumbĩ Kithure Kindiki nĩwathana kana silikalĩ nĩkũete mũuo Kitui, mũuo wa kũtũa. The structures which we have already demolished, those who have encroached more so is the boundary wall, but the building, there are like four or five which has been affected, and the owners have agreed to cooperate with us. Na Justus Kiteng'ũ easya silikalĩ nĩkũvetanga myako ĩla yĩ nzĩanĩ sya kĩw'ũ kauntinĩ ya Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya twambĩĩsye na ĩkũlyo yasya atĩĩ, nũkwĩtĩkĩla ndongoi ya aka Masakũ Kamene Kasimbi kana President Ruto anenganae mawatho ma ũvũngũ? Nũkwĩtĩkĩla na ndongoi ya aka Masakũ Kamene Kasimbi kana President Ruto anenganae mawatho ma ũvũngũ? 23915 wasisya ĩĩ kana ĩĩ na ũelesyo waku mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Watũma SMS kwĩsĩla 23915, ambĩĩsya na ndeto Mũtongoi TV. Twambĩĩsye na maũvoo ma ũteti mavulanĩte na ma kĩsomo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen wa Kalonzo wa Musyoka, easya ve na maũmũ maingĩ maendee ũkũkũna kĩsomo kya imanyĩsyo sya ĩũlũ, ayasya kũkũnĩka kũla kũendee nthĩnĩ wa imanyĩsyo imwe kũyĩsa kũvingĩwa metho. Aneenea kyathĩnĩ kya kũvoya mwĩĩ wa Raphael Mũnavũ, vala Kalonzo wasya kana matambya nĩmekwoswa kũĩkĩĩthya kana kĩsomo nĩkyaĩla na kana kĩsomo kĩĩ nĩkĩũtethya nzyawa syũkĩte, vala Kalonzo akathĩĩa Mũnavũ kwa mũsango wake nthĩnĩ wa kwaĩlya kĩsomo vaa Kenya. Mwaka mweũ. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, aineena kyathĩnĩ kya mboya kya mũtũtia Professor Raphael Mũnavũ, na ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa bodi ĩla yĩũngamĩe waki wa mũsyĩ wa matukũ aa wa Konza, nĩwamũkathĩa mũtũtia Mũnavũ, aiweta kana mbaĩ ya Mũkamba ta yasya ngũmbaũ yĩ kĩthito maũndũnĩ ma kĩsomo na kũkĩlya ũtũĩka wa matukũ aa vaa nthĩ ya Kenya. Professor Munavu, as you have heard, was not just a professor here, but also a community leader. That has been attested to by my brother, Mwanaiya Muthama. And I know the people of Mbilini, people of Kangundo, people of Machakos will be waiting to say kwaheri to one of their elders, a man who faced difficulty with a big smile. We shall miss Professor Munavu, a man who has contributed so much to the advancement of science and education in our country. Kalonzo nĩwaweta kana ve na vata silikalĩ yĩkĩe maananĩ mũvango wa kũminũkĩlya waki wa mũsyĩ wa Konza ta nzĩa ĩmwe ya kũlilikana wĩa mũseo ũla Professor Mũnavũ ũnakũnie kũĩkĩĩthya kana Konza nĩyatethya isao syũkĩte. And I think the biggest tribute we can offer to Professor Munavu is to make sure that Konza Technopolis succeeds. We heard you, the CEO. Ndongoi ĩno nĩyawetaa kana ona kũtw'ĩka Profesa Mũnavu anethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kwaĩlya kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya, silikalĩ ya President William Ruto nĩĩvalũkĩte na kũvalany'a kĩsomo na mũno kya imanyĩsyo sya ĩũlũ. Father, I'm sure you know I'm an opposition leader. I cannot pretend to be who I am not. We do have issues with the way the university education, the quality of the same, accessibility. Look at Moi University struggling. How many of those other universities are still struggling? We do have issues. But Munavu did his work on CBC. What we do with it, the problems there, cannot be assigned to Professor Munavu because we want them to rest in eternal peace. And we continue to make sure the education system in this country will serve future generations well. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta mwaka mweũ. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, mũyumbe Joyce Kamena wa Kasimbi nĩwaweta kana ũneeni wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto e nthĩ mũtũi ya Tanzania mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ aibu kwĩ nthĩ ya Kenya, na ve vata wa ala me vakuvĩ nake mamũtae ĩũlũ wa kũnengane mawatho matekwĩanĩa. Kamene aneena kũũya Mũtitũ Upper Kaewa, ĩla yĩ Kathianĩ kyathĩnĩ kya kũnenga mũika mavalũa ĩtina wa masomo ma kompyuta, aiweta kana Mũsumbĩ Ruto ethĩĩtwe ayathana mĩlati ya nzeve o na mbunge ĩtavathĩĩe ilovia sya kũthũkũma mĩlati ĩsu nĩ kumana na kĩ vala wenda ene nthĩ kwĩyũmbany'a kũvetanga silikalĩ ĩla yĩ vo nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte. Boniface. Mũyumbe Joyce Kamene Kasimbi aweta kana ũneeni wa President William Ruto mũthenyanĩ wa ĩyoo nthĩ mũtũi ya Tanzania no ũndũ ũmwe na ntheko kwake kwĩthĩwa amanyĩĩte kũendeea kwathana maũndũ mate mũvangonĩ wa silikalĩ kana vate mavathĩĩe ilovia sya ũmathũkũmĩthya. Twĩw'e ũndũ kũendee na twatotosisya tweyo Mũsumbĩ eĩkũya Tanzania. Na kĩ kĩndũ kya kũmakya mũno, anamba ũnengane statement ya kwasya ve kĩndũ kĩĩkwa vaya Tanga refinery, na mũsumbĩ woo Tanzania kũkĩla akaopoza akasya kĩu ndakĩsĩ. Tasye mũsumbĩ witũ ĩ wamanyĩie ũthi kĩla vandũ wathi atamũkĩte syĩndũ, na syĩndũ mbingĩ watamũka syĩthaa syĩ practical. Lelũ ũkew'a atalany'a na twĩke, na twĩke, na twĩke. Na ithyĩ ta twĩthaa vaya mbunge na twĩkalĩlaa ngewa ya budget. Ũyĩthĩa kĩndũ kĩu watamũkĩa kĩi nthĩnĩ ya budget. Vaa yenda ala me vakuvĩ na President William Ruto kũmũnenga maũtao na kũmũlũnga nthĩnĩ wa maũndũ ala ũtwaĩĩsye vaa Kenya. Eweta kana ethĩĩtwe athana maũndũ maingĩ ate kũmeanĩsya na kwatha ene nthĩ maũndũ tikw'o kũtonya ũtuma asyoka kĩvĩla nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka ũkĩte. Mũsumbĩ, ala mamwĩthyũlũkĩte na advisors make mamũlilikany'e kana kwĩ mĩao na kwĩ sheria, na kwĩtha wĩ over ambitious nũndũ wa kwenda term ĩngĩ, hiyo inakuwa makosa sana, na nũkwĩyanangĩa na anange reputation ya nthĩ yitũ ta Kenya. Nũndũ wona ikosolewa ndatĩka ta ĩsu, ĩmini o namo ĩmatelemile na maseng'a mũno. Mũsumbĩ witũ newe na restrain kuma kũvangĩthya syĩndũ sya nzeve. Isu tikyo syĩsomũtethya sya 2027. Nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwamataa na kũmakany'a atongoi ĩũlũ wa kũtũmĩa malĩ ya mwene nthĩ naĩ kwĩyĩuna mwene. O ta ũu makũlya ene nthĩ namo kũendeea na ĩyũmbany'a na kũveta ũtongoi mũthũku ũla wonekete vaa Kenya nthĩnĩ wa ũsakũani weteeletwe. Tũekane na ĩtomo ya syĩndũ sya kũũ nthĩ. Maũndũ nĩmakũnwe twĩ na welfare ya mwene nthĩ, nũndũ already a mauta ĩmambatie. Ngarama maisha yĩ ĩũlũ, na ĩndĩ wateewa kĩndũ substandard, hiyo itakuwa makosa sana, na nĩendee o nao aja ala mamwĩthyũlũkĩte twĩke ũndũ ũla waĩle, nũndũ no mbaka andũ maitũ mose kura, na nĩnĩnoonie o na vesovika vandũ akĩta ũthi ũngama kũya kwoo ambĩĩa ũneena kĩ kwoo, nũndũ nũkũsaanĩw'a, nũndũ kũu kwitũ twosie kura singĩvĩte, nao teasya twosete tingĩvĩte ũu nũndũ nĩtwĩsĩ ngania must go. No mbaka enũke tĩ pave way for His Excellency Kalonzo Musyoka, tone ũtongoi ũla Kenya yĩthĩtwe yeteele, wĩna justice, wĩna wĩanĩu, wĩna atongoi meũjali ũvoo wa ene nthĩ na kũsisya ngarama ya maisha. Kuma Kathiani kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure wa Kindiki nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma Kitui kana silikalĩ nĩyĩendee kwosa matambya ma kwĩana kũmina maũaani ala meũwetekana ta matwaiwe nĩ aĩthi ma ngamĩle kĩsionĩ kĩĩ. Aineenea kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Seku kĩla kĩ Kitui, Kindiki asya kana nĩmaendee kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa aikũlya atongoi mavetange siasa maũndũnĩ aa. Onesmus. Mũnini wa President Profesa Kithure Kindiki nĩwamekĩĩthisye ene nthĩ ma kaunti ya Kitui kana silikalĩ nene nĩyendeesye mũvango wa kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa wa kũminana na ũvungũlu wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui. But quite consequential security issue here, when we lost some people in this county, I think just slightly over a week ago, and we are taking that incident extremely seriously as government. And I think it's a good place for me when I'm in Kitui to say that what happened recently in this county is a serious infraction on our stability as a nation. We are taking every effort to make sure that those who are responsible for the death of Aineenea kavindanĩ kala evikĩte kĩmanyĩsyonĩ kya Seku ya Takwa Vonza Kitui Rural, Kindiki nĩwamenda anasiasa kũeka kwosa ĩvuso ya ĩvithũkĩa ya Syĩkũlũ vala andũ mũonza manatiwe mowaĩtwe kũkũna siasa nayo. Ethingĩlĩla kana ĩtambya ĩsu nĩkwongeleela vyũvĩ ya kaũ na nĩtonya kũvĩngĩĩsa matambya ma kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa. Let me first say that we should not politicize crime. That is the easiest shortcut to losing the war against crime. And for all recurrent crimes, crimes that keeps on reoccurring, whether it's banditry, terrorism, and other forms of organized crime, the easier excuse is the politicization. Instead of breaking down the infrastructure of crime and violence in a long-term manner. And that's why I've insisted on a long-term sustained approach, because even if a particular incident is addressed and people are taken to court and are jailed for life, then tomorrow there will be another attack. Ĩngĩ mũnini wa president nĩwaweta kana silikalĩ ĩna ũtonyi wa kũminana na ũvungũlu wa mũuo, o tondũ yeekie kũminana na makundi ma ũmaamai. Ĩweta kana ũvungũlu wa mũuo mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na mavithũkĩa nĩmeũminanwa namo vyũ nĩ silikalĩ. And I have been here several times. There are some measures we took that time that gave us quite a lot of progress. But still, the nature of these conflicts and these criminal activities is that they require long-term solutions, which we are working on. And the same way we have been able to suppress banditry significantly, the same way we have been able to suppress terrorism in the Boni enclave, northern Kenya for a while. I believe even these resource conflicts and criminals hiding under resource conflicts to perpetuate crime, we will crack them. Even between there is a political leader or a member of government who is involved, that should not be a difficult thing because, you know, crime is just crime. That's the way I look at it. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista mũveani wa ũthũkũmi, Doctor Alfred Nganga Mutua, nĩwaumanĩa mavithũkĩa na ithokoo sya kĩ-mbaĩ na mbaĩ kĩvathũkany'o ila syĩthĩĩtwe sikũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Mutua nĩwaweta kana ĩvinda ya kũvithũkĩa mbaĩ kumana na ngusanĩsyo sya mĩvaka kana mĩũnda nĩkwatiiwe kana nĩsyatiiwe nĩ ĩvinda, aimenda atongoi anene silikalĩnĩ kumanwa na ũneeni wa kũendeea kwothotheea ithokoo sya mũthemba ũsu. Angelina. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, minista ũũ nĩwonany'a kũlea kũanĩwa kwake nĩ ithokoo katĩ wa mbaĩ kĩvathũkany'o na ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya. It is idiotic, it is primitive, it is barbaric for this day and age for communities to attack other communities, for people to go and raid other communities, for people to go and rape the women of other communities in the name of taking their cattle or taking their animals or whatever the reason. We are in a new century. People have phones. We have digital works. We have many things. So it is idiotic and primitive and totally unacceptable for any community to raise arms and attack any community in our country. Nĩwaweta kana ĩvinda ya kũaa na kũũmĩany'a na kũvithũkĩana nĩyavĩtiwe nĩ ĩvinda, vala yu akũlya atongoi ma kĩũteti kũĩkĩĩthya kana mainaumya ũneeni wa kũothothoya ithokoo ii. We are tired in this country. Unasikia sijui Baringo, sijui unasikia sijui Samburu, unasikia sijui Pokot, unasikia sijui wapi Kitui, unasikia sijui kona gani, watu wameshambuliwa, ati kazi, na unakuta ya kwamba kuna watu wa siasa wamehusika kwa hayo mambo. And we have to move as a country and say enough is enough. We cannot remain primitive, we cannot remain barbaric. I know that this government of William Ruto is doing a lot, but people need to realize that those times are gone. We're in a new era. Nĩwamakũlya ene nthĩ kũlea kũtũmĩka naĩ nĩ kana kũvithũkĩa ene nthĩ ala angĩ kana kũmoaa nĩ kumana na ngusanĩsyo sya itheka kana mĩvaka. Kwa hivyo nataka kuambia watu, usichochewe, usiinue panga, risasi, umuue Mkenya mwenzako, umuue binadamu mwenzako aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Ni jambo mbaya sana, linanikera kabisa. Kwa hivyo tabia kama hizo naomba tafadhali tuziache, na naambia viongozi pia, punguza unavyoongea. Kama vile William Ruto anasema, punguza, punguza. Tone down, tone down, tone down. Tone down the way you respond to issues. Tone down the way you talk to other communities. Tone down the way you explain yourself. Heshima sio utumwa. Have respect for other people. Ũu woka kavindanĩ kala minista ũũ avingũa kĩlungu kya kelĩ kya mawĩa ma nthĩ sya nza, aiendeea kũmathingĩlĩĩlya amũika kwĩthĩwa me metho maikalulutĩkwe nĩ agents chati. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ene mũsyaĩĩsya, tũũka vaa, ĩkũlyo ĩla tũkũlanĩtye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kana tũthi ũthyũmũonĩ. Nũkwĩtĩkĩla ndongoi ya aka Masakũ Kamene Kasimbi kana President Ruto anenganae mawatho ma ũvũngũ? Tũke vaa kwa 23915, Mũtongoi TV yĩ Ruto anenganae mawatho ma ũvũngũ, nake akenũka nĩ captain wa Ikanga Volleyball Laban Musyoka. Nĩ mũvea. Ruto ekana na ũvũngũ wĩkũtwaa mũsyĩ 2027 nĩ Kalonzo nĩ Manzoni kuma Karawani. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya kwa oyu Mũtongoi TV yĩ nyie nĩngũsupport Kamene, ndeto syake nĩ sya w'o. Syĩndũ ila syonthe Ruto wathanie sana sana Ũkambanĩ nĩ sya ũvũngũ na vai kĩmwe ũkesa kwĩanĩsya nũndũ we esĩ kũkenga ene nthĩ, lakini ũsu ona ti thĩna. Ndawa ya Ruto nĩ 2027. Tũmwĩnũkye kwakya tene vyũ na tũyĩkĩa Kalonzo kĩvĩlanĩ. Nyie nĩtawa Alex Mwana Mũthĩni, nĩmwĩloelete nĩ kũngilelya ĩthanga nĩ mũvea. Na ĩndĩ vaa studio twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte. W'o wendo nĩ kyaũ? Mwakwata syana, wendo nĩwolekaa. Ũ wendo wolawa nĩ kyaũ? Nĩ ata tũtonya kwĩka nĩ kana wendo ũla waĩ wa mbee ũkeendeea kwakana ũte kũvoa? Kwatĩanĩa na Aunty Caro na mũtai wa mĩtwaano Bishop Honorable Jonathan Muthoka nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kathama ka Wendo kĩla mũthenya wa Wakatatũ kwambĩĩa saa 4 sya ũtukũ nginya saa 6 sya ũtukũ, tũitũngĩĩa wendo, ngoo na ngoo ikĩneena ĩmwe. Nĩ Kathama ka Wendo, vala kĩla ngoo ĩtindĩaa. Vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars. Mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya, ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7 na ĩ ya wĩoo ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩaa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, Ovama Smart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala, Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii, Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote, Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa, Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720 64 10 59. Ĩsu nĩ 0720 64 1059, kana o ĩngĩ, 0732 27 97 27. Ĩsu nĩ 0732 27 9727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya mũthenya ũmwe ĩtina wa James Mbaluka, ũla nĩ mũteti kuma kĩsionĩ kya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, kũnengane mũvaka wa katano kwa aĩthi ma mbaĩ ya Kĩsomali kũvetanga mĩĩle kĩthekanĩ kya University of Nairobi, kĩla kĩ Kĩkũmbũlyũ, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ nĩmavĩĩe ĩtheka mwolooto ũũ maiweta Mbaluka avanĩĩe kũlua na kunĩĩa ngũ nduuthĩ katĩ wamo na mbaĩ ya Kĩsomali ta ũndũ kũnethĩiwe mwingĩ kaũntĩnĩ ya Kitui. Ene nthĩ aa meweta kana aĩthi aa ma ngamĩle methĩĩtwe mayĩkalany'a na kũĩthya vamwe kĩthekanĩ kĩu kya University of Nairobi kwa mũuo vamwe na o na kũkũna viasala na kũmaelelya imwe sya viasala syoo maiweta ethĩwa maandamano aa nĩmekwambĩĩw'a mekita kũlua nduuthĩ na kunĩĩa ngũ ngusanĩsyo itethĩĩtwe vo. Mũlei Mũlinge nũmethukĩĩisye na nũkũtũelesya. Nĩ kavindanĩ kala ene nthĩ aa mombana kũleana na mwolooto ũsu wa maandamano maweta methĩĩtwe maitetheka vanene kumana na ngwatanĩo yoo na aĩthi aa ma Kĩsomali ma ngamĩle. Maweta mwolooto ũsu wa maandamano wĩkita kũvalany'a mũuo ũla wĩthĩĩtwe vo kwa mbee wa mwaka ũmwe ũla aĩthi asu mambĩĩsye kũĩthya kĩthekanĩ kĩĩ. Wakati huko kwao kulikuwa na kiangazi 2023, na Mungu akatupea mvua. Walianza kuhamia, ngamia zikakufa, mbuzi wakakufa, mifugo yao yote ikakufa. Na wakatafuta kichaka ambao watalisha mali yao. Wakakuja wakaongea na Nairobi University, Kisayani. Wakaleta ngamia, wakaleta mbuzi, wakaleta ng'ombe. Na vijana wetu wa Ukambani waliajiriwa kwa hiyo kichaka. Vijana wetu wa Ukambani ndio wanatengeneza boma za hizo ng'ombe, boma za ngamia, na wanalipwa mshahara. Sisi tunasema hii ni uchochezi imeletwa na viongozi wachache ambao hawana track record hapa kwetu Kibwezi. Nzika yoo nĩ sya kũmanthĩa ngamĩle syoo ũĩthyo aĩthi aa makwatie kĩtheka kĩĩ kya mbee wa eka 12,000 kya University of Nairobi. kĩla kĩ kĩsionĩ kya Kĩsayanĩ Kĩkũmbũlũ kaũntĩnĩ ya Makueni, vala maĩthasya me ngwatanĩo na ene nthĩ aa. Hii mambo ya Mbaluka ya kusema watu wafukuzwe, kama Waria wafukuzwe, wanatutegemea na sisi tunawategemea. Ndio. Wanabebwa na mota zetu, maziwa wanakamua inabebwa na mota. Haya ni maendeleo ama si maendeleo? Wanatuletea manguo tunanunua. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Nazo ngamia zao na mbuzi zinakula hapa na wanatulipa. Si kwamba hii pesa hailipwi, inalipwa. Mbaluka, kama una ajenda, tafadhali tusiletee ajenda ya ukabila. Asomali atĩkalaa namo vaa nesa. Nĩmatũnengaa wĩa, na matũnenge, twamakua namo ta mbaiki. Na tĩonaa thĩna mena withyĩ uhusiana na mwĩkalo woo naitũ vo papa. So twasyo, mena vaita kwitũ na maelĩte nĩ kuma vava. Ethĩe munda woo ndũnathela ũla meew'anie na university. Maendee na kwĩkala o vaa nũndũ nĩmatũnengaa vaita. Na James Mbaluka ĩwa kĩ ũkwenda kwinisaiti ta kĩla winisaitĩie kũya Emali. Tũke vatw'ĩke vaa ve na thĩna wa Somali na Akamba. Ithyĩ tĩĩ na issue ĩsu. Kana ti w'o ene nthĩ? Ve mũndũ wĩ na thĩna na Asomali vava? Asomali maendee na kwĩthya kana maikaĩthye. Kĩtheka kĩĩ kya University of Nairobi kĩthĩtwe kĩna ũtethyo kwa namba nene ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Kĩkũmbũlũ vamwe na aĩthi ma mbaĩ kĩvathũkany'o ila ithiũũkaa imantha ũĩthyo. Vala no mwaka mũthelu mbaĩ ya Maasai yeekie kambi yoo kĩthekanĩ kĩĩ kwa mwaka ũmwe. Ĩtina wa mbua kũsũla kwoo na kũkosa ũĩthyo wa indo syoo. Oĩ ngamĩle nalika mũũndanĩ wa mũndũ, Mbaluka enda ũtwetee kaũ ũla wĩ kũya Kitui, na ithyĩ twĩ na mũuo vyũ na andũ ma ngamĩle ila syĩ kĩsionĩ kitũ. Tũyaũkita namo, nĩmatũĩaa syĩndũ ndukanĩ sitũ, nĩmakuawa nĩ bodaboda sitũ, nĩtwĩthĩawa na maũndũ kĩsionĩ matũtetheesya. Ĩndĩ Mbaluka aumie vala tũtesĩ, ooka kũtwetee kaũ Kĩsayanĩ, na ithyĩ twĩkwenda kaũ. Mũtongoi TV kuma Kĩkũmbũlyo, Kibwezi, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũendeea na kũtwaĩsya walany'o wa kũvetanga myako na kũomboa ngũta na syĩndũ ingĩ ila syakĩtwe nzĩanĩ sya kĩw'ũ na kũtuma ene nthĩ mainyamaa ĩvindanĩ ya mbua. Ũu wĩũka ĩvindanĩ ĩla isio mbingĩ ũkamba wa Athi River syĩthĩĩtwe siikwata ũkono mũnene kumana na kĩw'ũ kya mbua kũlika nyũmbanĩ na kwananga mawĩkalo ma ene nthĩ. Dan. Ovisaa ũũ Justus Kĩteng'ũ aelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yoosie ĩtambya yĩĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya ene nthĩ ala methĩĩtwe mainyamaa kwa ĩvinda yĩasa ĩvindanĩ yĩla kweethĩwa na mbua kwĩtha na ũsũngĩo wa kũtũa wa thĩna ũsu. Let's say everybody in Githunguri has been affected by these floods. So, and the structures which we have already demolished, those who have encroached more so is the boundary wall. Boundary walls, most of them have been affected, but the building, there are like four or five which has been affected, and the owners have agreed to cooperate with us, and as nimekuwa nimekueleza, we are giving a chance to cut the houses so that on our site, now we can go and channel the river. Ũndũ wĩ o vo nĩweekaĩla ene nthĩ mavinda ala meũa itheka makese mavu sya silikalĩ nĩ kenda kwona kũndũ kũla mbũsĩ syaĩlĩte kwĩtha syĩ na kwĩvathana na kũthooa itheka ta isu na kwaka ngũta na nyũmba. Wakati unauziwa shamba na hawa wauzaji wa shamba, make sure unanunua shamba ile iko adhili, sababu wengine uliuziwa shamba na umeuziwa kwa mto, nao ulijenga, nao unabomolewa. So ile kitu nawauliza ni kwamba, before you invest on buying a land, please do due diligence on the history of the land. Na ile ingine ningeomba wananchi ni kuwa, kwa sababu tunaendelea na hii mto ya kwanza, tunaenda ya pili na ya tatu, tunauliza cooperation watusaidie ndio tuweze kuwasaidia kuwafungulia hizi mito na mambo ya maji tutakuwa tumemalizana nayo. Na there is a river. It's only that wananchi encroached na wengine wakakoroga slab juu yake, na maji, kusema kweli, maji haiwezi kosa kufuata mahali njia yake. That's why you can see hata hapo unasema hakuna river, there is still water flowing. So there is a river here, all the way upstream to airport. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla kwa ĩvinda ya myaka ĩtatũ, ene nthĩ methĩĩtwe mainyamaa mũno, mũno mũno ũkamba wa Athi River, mavinda ala kwa kũũsĩwa mbua mbingĩ, aingĩ moo mayasya malĩ ya lato mũnene. Now, recently when the heavy rains came, the unprecedented waters came in droves. Sad to learn that some people lost a lot of property, and also, you know, they had sleepless nights, their houses was flooded, and it was really a sad situation, and we sympathize with them. Our prayer is that the water can maintain its course and the residents probably who have encroached on riparian land can give vacation so that the water can flow freely. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kĩthũngũri, Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Ĩtina wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kumya mwamũlo amanyĩw'a onthe ma kĩlasi kya grade 10 kũtwawa sukulu ona vate na visi, mwamũlo ũũ ndwaoswa na ũito vala nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni amanyĩw'a ala asyai moo mate na ũtonyi maendee kwĩkombelwa nĩ ĩvinda yũmũ na kũnyamaa kumanwa na kũtawa nĩ masukulu mailasimĩka kwĩkala mĩsyĩnĩ ĩtina wa kwĩthĩwa kana kwĩwa maikasyokethye masukulunĩ mate na visi. Yu ũkũlyo mũnene nĩ visi wĩuma va? Vala silikalĩ ĩkwoneka yatiie alimũ ũndũ ũmwe na asyai ĩvindanĩ yũmũ nũndũ wa kwĩthĩwa ĩtaete ũsũngĩo ĩtina wa kwathana kĩsomo kya mana vala asyai maendee na kwĩkaĩla silikalĩ ĩlikĩlĩĩle. Titus Makau nĩwe ũkũtũelesya. Matthew Mũnyalo, na ũla nĩ mũmanyĩw'a wa grade ya 10 sukulunĩ wa State House Boys kuma Tawa sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, nũendee na kwĩkala mũsyĩ kumana nake kwĩthĩwa anatũmĩiwe visi wa sukulu wa kĩmanza kya 21,000 sya taamu wa kelĩ, na vala ũminĩte kũtawa ingĩ 14 sya taamu wa mbee. O na ĩtina wa silikalĩ kwĩthĩwa yaumisye mwamũlo syana syonthe sya grade ya 10 ithi sukulu na kwathana kĩsomo kya mana, vala ndoto yake ya kũsoma na kumya mũsyĩ woo thĩnanĩ ĩendee na kwĩthĩwa yĩo ndoto, kumana nake kwĩthĩwa ate na mũndũ ũtonya kũmũtetheesya kũmũĩvĩa visi. Nilikuwa nasomea Kileleni Junior Secondary, nikapata barua ya kwenda State House Boys, nikaenda nikasoma half term, nikatumwa. Sasa nimekaa nyumbani for 2 weeks, sina mtu wa kunilipia fees. Matthew, na ũla wĩkalaa na ũsũe ĩtina wa nyinya wake kwĩthĩwa akwatiwe nĩ mathĩna ma kĩlĩko, eweta kana ena mea ma kũtw'ĩka automotive engineer, ĩndĩ kwa oyu aendee na kwĩkala mũsyĩ ate na ũndũ ũngĩ wa kwĩka. We na ainae ayumbũla kana mavinda angĩ nĩmakomaa na nzaa nĩkwĩthĩwa ũsũe nde na ũtonyi wa kũthi kũmamanthĩa. Mamangu amekuwa, she's not normal. Naishi na shosh, hana uwezo wa kunilipia fees. Sometimes hatukulangi, tunalalanga tu na njaa. Hata kuna madada zangu wawili wako nyuma, wanasomanga primary, wanasomanga tu akitumwa nyumbani. Shosho aking'ang'ana, hata anashindwa kutembea. Ũsũe wake eweta nde na ũtonyi wa kũthi wĩanĩ kũmanthĩa esũkũũe. Ayumbũla kana mwĩsũkũũe ekalĩte mũsyĩ kwa ĩvinda ya syumwa ilĩ kuma yĩla sukulu syavingũiwe. Na kaa nĩ kana kakwa kamũsũkũũa, nĩ vinya nĩw'o nde naw'o, ndi na mbesa ya kũsomethya, ĩ, nũndũ nĩ mũkũũ. Kekalĩte vaa ĩvinda syumwa ilĩ kate sukulu. Judith Mũthoki, na ũla nĩ mũtũi wake, eweta nĩwĩw'aa tei yĩla mwana ũũ ũkũmũĩĩa kavindanĩ kala woona mwana wake aendete sukulu, ĩndĩ ayĩthĩwa ate na ũtonyi wa kũmũtetheesya ayĩkaĩla silikalĩ ĩkavikĩĩa na kũvĩtũkĩthya kĩsomo kya mana nongi kwĩtaana mwana ũũ. Silikalĩ yatwathie ta asyai kana kĩsomo kĩkethwa asyai matonya kũ afford. Lakini kĩla tĩkwona syana mbingĩ syĩ mĩsyĩ, ta kamwana kaa kethĩtwe kaimbĩĩa, ĩkonaa kakwa ikaendie sukulu, onakwa ta mũsyai nĩw'aa tei ona ngavika kũyo ĩsyĩthĩa nĩmantha ũndũ ĩkatethya ngaiwa, lakini silikalĩ itũ nĩmwatũtavisye na mũatĩĩaa kĩndũ kyu. Yu Matthew nũkwĩkaĩla silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau makavikĩe na kũlikĩlĩĩla na kũmũtwaa sukulunĩ nĩ kana kũmũtetheesya kwĩanĩsya ndoto yake. Natamani tu nipate mtu wa kumsaidia ili niendelee na masomo yangu, nisaidie familia yangu. Hata si lazima nirudi huko State House Boys, naweza taka tu nisomee huku kwetu Makueni. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩsionĩ kya Tawa sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Na tũiminĩa, makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmaumya kĩlungu kya mĩthenya 14 kwĩ silikalĩ kũelesya nĩkĩ mũlati wa waki wa lelũ wa kuma Malindi nginya kaũntĩnĩ ya Mombasa wĩthĩĩtwe ũyĩkusya. Matongoew'e nĩ mũũngamĩi mũnene wa ikundi ya Muhuru, Walid Kassim, nĩmaweta kana mũlati ũsu wĩthĩĩtwe ũyĩkusya kwa myaka 8 na atongoi ma kĩũteti no makilĩtye vate na ĩtambya mekwosa ateo kũtwaĩsya ũteti wa one term na two term. Angela. Aineena na andĩki ma maũvoo matongoew'e nĩ mũũngamĩi mũnene wa ikundi ya Muhuri, Walid Kasim, makundi aa nĩmonany'a kũlea kũanĩwa kwoo nĩ ũndũ mũlati wa leli ũũ wĩthĩĩtwe ũyĩkusya, maweta kana nĩũtũngĩte ĩtina vanene viasala na maũndũ ma kĩũtalii. Road users are subjected to dangerous potholes, damaged sections and temporary patchwork repairs, including the reported practice of filling potholes with stones and sands. This method falls far below acceptable engineering standards and raises serious concerns regarding the quality control, accountability and the prudent use of public resources. Barabara hii inavunja magari mabaya sana, na kisha inaleta pia security, maana kuna mashimo, mtu aweza kupeleka gari usiku hivi mpaka apige breki kwa ya nini, na sasa hapo wahalifu wanayavamia yale magari. Nĩmaweta kana ethĩwa vaiĩ na matambya ma kũvikĩĩa kwoswa kuma kwĩ mĩvĩa ĩla yaĩlĩte kwa mĩthenya ĩsu 14 mavikĩĩa kumya, nĩmakũvikĩĩa kũtwaĩĩsya maandamano. Tutafunga barabara pale Mtwapa Bridge, urauke na mapema, wewe toka swala swala, maanake ikifika saa 11 asubuhi tuko pale, tutafunga. Na lazima kieleweke, KeNHA lazima wajibike. Hatubembelezi tena, tosha, tumechoka. Watu wanakufa barabarani, ambulance haziwezi kimbia, moto ukitoka zile fire haziwezi kimbia, magari yanaharibika, maboga yanaharibika njiani, ni dhiki moja kwa moja. Ukienda pale chini utapata pubs, most of them hawajalipwa. Ndio maana hii project imesimama, na sio kuwa pesa haijatoka. So we hold National Lands Commission na serikali accountable kwa hii project kuwa haijasonga mbele. Tusilaumu contractor. Contractor will wish project ishe, aende itoke barabarani. Ĩngĩ nĩmaumanĩa vanene atongoi ma kĩũteti kũendeesya siasa kavindanĩ kala mĩlati ya maana ta ũũ wa lelũ ĩendee na kwĩkusya vala yu makũlya mavikĩe kũeleswa nĩkĩ ũseleetw'e na nĩ ĩvinda yĩana ata ũkũendeea kũkua nĩ kana ũvikĩĩe kũminũkĩlĩĩlw'a. The 5-year term they were elected on is not yet over. Do your work, come back to your responsibilities, elections will come. So let them vacate the non-issues around one term, two term. Let them do their oversight work, let them do their litigation work around this and ensure proper exercise of it. Years for 13 kilometers. This is not delay. This is institutional failure. What this means is that this pattern is clear. The coast region is being systematically deprioritized. Hawa magavana wa Mombasa na Kilifi, kwani hawaoni kuwa wananchi wa hizi kaunti wanateseka? Wameamua kuacha majukumu ambayo katiba imewapatia na kupiga siasa kila uchao. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Angelina Mose nĩmatũete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, nĩ mũvea ala matetheesya kũmbany'a na kũete vilingi wa maũvoo. Twĩthane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu, sua ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu, sua ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa sua, matu, ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu, kĩseve, sua, ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu, sua, ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 23 kũvikĩa 32. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo, tiwa nesa.